Ràdio Cap a Cap, qu'es ua ràdio sus internet, e que m'an demandat de har cronicas. Bon, qu'èi dit, bon, perqué pas? A dus o tres cronicas per mes, que va, qu'èra possible. E donc, qu'an avut l'idèa de har un libe dab l'associacion Esquiròt, tanben, e Ligam, qui a avut, donc, aqueth projècte de hèit. Que lo Marius que hè parlar lo son papí, tanben, a còps, e que parla de las bruishas, que parla de las vielhas personas. Qu'i a tostemps un ligam enter lo passat de vita vitanta e tanben a pensar, a filosofar dab l'esperit gascon. Que cau escríver causas interessantas, donc qu'i a ua part de realitat, ua part d'imaginacion, e qu'i a tanben ua evolucion. Ara debut qu'es tradicionau, l'idèa, mes totun, que cau que sia en presa dirècta dab la realitat contemporanèa. Qu'i a un contèxt un tic pedagogic, qu'es a díser qu'i a las cronicas en gascon, que's pòden escotar sus Ràdio Cap a Cap, e puish qu'i a tanben ua traduccion en francés, e qu'i a tanben un QR còde, qu'es a díser que se ne parlas pas lo, se vòs enténer la cronica en gascon, qu'es enregistrada la cronica sus Ràdio Cap a Cap. Donc, qu'es interactiu.